Nkosi nansi imizamo yami, lokuyingozi uyayibona na? Amadolati asekulokhu kufuna thina ipiyano mdala osungaka. Hayi mfana, uyabona ngalizwa kahle ipiyano. Ah. Ipiyano mfana luyingozi kakhulu. Yabona kuleli lipiyano elitshaya ngumfana lo. Bathi ngolekuzeni. Umfana kithi. Ekhamba lo leli bistro. Hayi letha mfana. Ah, letha Hayi lipiyano. but ngifuna igidwa yithi mdala thina sese Ngomoya mdala. omubi. Yekelani nathi into lezi ngezethu nathi siyazikhuluma. Ah, abadala bama-2K laba. Thina singafuna ukuxabana nani. Niyakwenzela izimanga mina. Amapiyano nathi siyafuna singabantu abadala. Umthwalo sindawo zosethula sikhale kuwuzolalela somandla nakho kwenyukela impilo inzima ngahluleka ithemba.